Сырбай Мәуленов, соғыстан қайтқан солдаттар. Жалтандап қарап дала тұр, көз жасын сүртіп жаңа бір. Хабарсыз ұлын сұрауға жолымды тосып, ана жүр. Қанша үйді мұрлап, адамын қанша үйді сөніп қалып бар. Көрдің бе ұлын ананың, соғыстан қайтқан солдаттар. Кешікпей жарым келер деп, төрінен сайлап орынды, батысқа қарап елендеп, ару жүр қосып жолынды. Көтерді бәрін ауырдым, азамат болып ардақтар, көрдім бе жарын арудың, соғыстан қайтқан солдаттар. Кетерде солдат жарының, ішінде қалған сол жылы, көкемді айтпай танырмын, деп бір сәби бала жүр. Қайрылмай қалай кетесің, хабарсыз қалай ел тоқтар, көрдің бе оның көкесін, соғыстан қайтқан солдаттар.